Tha mi dìreach a' dol a chantainn, agus 's e sin a chanainn-sa a' chiad dàn ceart a sgrìobh mi. Bha fhios agam gun robh mi airson bàrdachd a sgrìobhadh, ach nuair a chaidh mi a-null a Chanaigh anns a' bhliadhna 1999, còmhla ri buidheann a bha mi ag obair air a' phròiseact Tobar an Dualchais, agus bha mi dìreach air mo bheò-ghlacadh le maise, bòidhchead is eachdraidh an eilein. Ach gu sònraichte cuideachd a' gabhail againn a fhuair sinn anns an taigh mhòr o Mhairead Fèitheach, agus i teann faisg air 100 bliadhna a dh'aois, agus i a' cluich a' phiàna, feadhainn de na h-òrain a thog i ann an Uibhist anns na tricheadan. Ach cuideachd fhuair mi cothrom, 's e gu bheil mi ag obair aig Tobar an Dualchais aig an àm, agus cha robh na clàran-fuaim ann an cruth didseatach. Agus fhuair mi cothrom èisteachd ri clàran a rinn Iain Latharna Caimbeul dhen Eòsaig, Dòmhnall Eòsaph MacFhionghain, agus gu dearbh dha athair, Ruairidh Iain Bhàn à Barraigh, agus bha Ruairidh Iain Bhàn a' gabhail an òrain, Òran Eile air Latha Blàth na h-Eaglaise Brice, òran air an robh agus air a bheil mi gu math measail, agus an Eòsag a' gabhail an òrain Dhìrich mi suas Gobhal an t-Slèibhe, agus dh'fheuch mi siud uile a chur a-steach dhan bhàrdachd. Canaigh. 'S cinnteach gu do thadhal a-rithist, a Chaluim Bhinn, air seud nan eilean, gus òl à tobar do chiùil naoimh. Beartadh do Ruairidh Iain Bhàn a' tarsainn le bheatha o bhlàr na h-eaglaise brice, 's bu mhiann leat cuideachd na h-Eòsaig a' dìreadh gual ceòlmhor an t-slèibhe. Athair is mac a' gabhail na linntean an òrain, a' cadal cofhurtail an seòmar nan sàr. Ach cha bu laoich a chùm nad bhalbhan aoibhneach a-raoir thu, 's a bheachd do thriall on taigh mhòr a-rithist a-nochd, ach beòthas treun na tì-bige. Bhris thu do chridhe ag èisteachd ri grèim Ghleann Dail, a' dannsa ro mheòirean siùbhlach, is ghuil do chom caomh nuair a chualas iomradh air Pittsburgh 's air Peigi Anndra. Do thobar an Canaigh, an dùs, an Uibhist 's am Barraigh. Canna. Surely you came again, gentle Columba, to the jewel of the Isles, to drink from your well of hymns. Inspired by Ruairidh Iain Bhàn's survival of the Battle of Falkirk, you desired Donald Joseph's company climbing the melodious shoulder of the hill. Father and son singing centuries in song, at ease in slumber midst the gathering of the great. But it wasn't bold lads who rendered you mute and delirious last night, and who hindered your journey once again tonight from the big house, but the valiant joie de vivre of the little one. Your heart was broken listening to a Glendale sun dancing through her supple fingers, and your tender breast wept loudly at the mention of Pittsburgh and Peigi Anndra. Your well on Canna, the source in Uist and Barra.